Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus, hmo no kuv yuav los tham ob peb lo lus. Ua ntej tshaj plaws no kuv xav thov nej na, kuv thov nej pab muab kuv qhov video no share mus kom deb li deb tau na. Txawm tsis txog teb chaws Amelikas los nws tsis quav ntsej txog teb chaws Amelikas thiab lwm lub teb chaws, tab sis kom txhua rau peb lub teb chaws Nplog. Ces kuv hais lus Hmoob xwb ces kom txhua rau peb cov Hmoob na. Lo lus no nws tsis tseem ceeb dab tsi pes tsawg. Kuv tsis xav li cas tag nrho thiab na, tab sis mas kuv muaj ntsis me siab na. Qhov kuv yuav tham tom ntej no mas nws zoo li no xwb. Kiaj kav tsab qhuab qhuam ntawm xum laus thaum lub qhom es nws tuaj rau nej cov Facebook, tuaj rau nej cov phwaj, nej cov phwaj hauv Facebook xa tuaj rau nej. Nej tseem muab tsab qhuab qhuam no xa tuaj mus rau 50 leej raws li tsab qhuab qhuam uas hais rau nej ntawd no na. Mas kuv tsis xav li cas, kuv tham ua ntej mus tso, muaj dab tsi no ces kuv mam sua tom qab hais tias kuv tsis nyiam, vim li cas kuv tsis nyiam kuv thiaj hais rau nej, thiab nws tsis muaj phum rau nej, kuv thiaj li hais. Kuv xav tias kuv tsis hais kuv tsis tawm los hais, tab sis mas kuv ntsia zoo li peb cov neeg coob coob ib txhia na, tsis tag tag tus, ib txhia xwb na, tsis nkag siab tsab qhuab qhuam no ces nws cia li ua raws li tsab qhuab qhuam ntawd lawm no na. Ces kuv ntsia zoo li nws yuam kev na, kuv thiaj hais na. Tab sis txawm li cas nej txhob xav li cas rau kuv qhov video no. Kuv xav kom peb ua dab tsi peb ua kom tseem ceeb rau peb lub sij hawm xwb, thiab lub sij hawm thaum yus kov xov tooj xwb. Ces kuv thiaj tawm los hais, yog nej leej twg tsis nyiam no ces ok, nej tawm mus saib lwm qhov na. Nej xav tias tej zaum kuv qhov lus no los yog kuv qhov laij lus no siv tau thiab no ces nej muab share tuaj mus na, share mus rau tom Facebook, es nej ho muab xa mus xa mus kom deb deb na. Tsab ntawv no mas nws tsis tseem ceeb rau nej pes tsawg, kuv yuav los nyeem tsab ntawv rau nej mloog na. Tsab ntawv nws hais tias, tos me ntsis kuv tshawb rau na, yeej nyob rau hauv kuv ob lub xov tooj tag nrho. Tsab ntawv no nws sau tuaj rau nej hais tias, จากศูนย์ลาวโทรคม นับแต่มื้อนี้จนฮอดท้ายเดือนสิงหา ปี 2019 พวกเฮาจะแจกดาต้า 1.5 กิก ให้ท่านแบบฟรี เพียงแต่ท่านส่งข้อความนี้ให้ครบกำหนด 50 คน แล้วเฮาจะตอบกลับข้อความผ่าน SMS ไปยังโทรศัพท์มือถือของท่าน Nej cia siab rau tsab qhuab qhuam no tshaj plaws li kuv ntsia na. Tsis ua cas. Tab sis kuv hais rau nej na, cov phooj ywg txhua txhua tus, tsis hais poj niam los txiv neej, tus laus los tus hluas, qhov kuv tawm los hais no kuv tsis yog hais tias yuav tsis zoo siab qhov twg kuv thiaj hais, tab sis kuv xav tias tsab qhuab qhuam no nws dag xwb. Vim li cas kuv ho hais tias dag xwb? Tsis yog ib zaug xwb, txhua txhua xyoo na, los yog txhua txhua lub caij nyoog, ib ob lub hlis twg yuav tsum muaj ib zaug. Mas zoo li ib ob lub hlis tas los na, tuaj ib tsab zoo li no thiab, tab sis mas tsab ntawv ntawd mas nws ho hais tias yog xum Unitel yog tus yuav muab rau nej. Ces kuv thiaj li tsis ntseeg na, kuv ib txwm yeej tsis ntseeg cov qhuab qhuam dag no. Ces kuv kuj tau hu rau xum Unitel tham kiag tua cees, lawv tias tsis muaj tseeb, nej txhob ntseeg. Nej txawm yuav xa nto pes tsawg leej los nej yeej tsis tau txais qhov nyiaj los yog qhov data ntawd los siv rau nej lub xov tooj li. Ces kuv yeej tsis ntseeg na, kuv ib txwm yeej tsis ntseeg, nej txawm xa tuaj rau kuv ntau npaum cas los kuv yeej tsis ntseeg, kuv yeej tsis xa li na. Mas yog li ntawd kuv thiaj li hais tias nej txhob xa tuaj lawm, nej tsum, nej txawm xa los nej tsis tau na. Qhov 1.5 gig ntawd nej yeej tsis tau, nej txawm ua li cas los nej yeej tsis tau. Nej tsis poob nyiaj ces nej yeej tsis tau li, kuv yeej hais ncaj qha rau nej txhua txhua tus na cov phooj ywg. Tshaj qhov no lawm, vim li cas kuv ho hais tias kuv tsis nyiam tsab qhuab qhuam no? Tsab qhuab qhuam no xyov leej twg yog tus xa kuv tsis paub, tsis paub, tsis muaj leej twg paub li. Tiam sis mas nej txhob muab xa toj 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 pais lawm, Vim rau qhov ua li cas kuv ho hais li no? Nej lwm tus kuv tsis khe na. Nej lwm tus nej yuav nyiam xa los nyob ntawm nej. Nej tsis xa nej ho ntseeg li kuv hais los nyob ntawm nej. Tab sis kuv hais rau nej hais tias nej txawm xa npaum li cas los ua kev lom zem xwb. Nej yeej tsis tau qhov 1.5 kis coj los nam xaib rau nej saib hlo li na, tsis pom li. Yog nej lub hnab ris tsis qhuav ces nej yeej tsis tau qhov nyiaj ntawd li. Nej yuav tsum tau thau hnab ris nej thiaj li tau 1.5 kis na. Kom nej nkag siab qhov no. Ces lub sij hawm thaum nej muab coj los mus xa rau 50 leej rau nej cov phooj ywg na, nej yeej tsis tau na. Ces nej cov phooj ywg ntawd tseem nkag siab yuam kev ces nej xa tau 50 leej rau, koj xa tau 50 leej mus, xa tau tsab qhob qhuam no mus rau 50 leej ntawd, 50 leej ntawd lawv tseem xa ib leeg ib tsab tuaj rau koj thiab ces txhais tau tias koj tseem tau 50 tsab thiab, tsis tau dab tsi li, tsis muaj ntxhiab dab tsi li. Kom nej nkag siab qhov no. Tshaj qhov no lawm, tej zaum nej yuav tsis ntseeg kuv tej zaum kuv lam hais xwb tab sis mas kuv yuav los hu xov tooj kiag mus nrog xum laus thaum lub qhov tham nej nrog kuv hnov na. Mas yog hais tias nej siv lav tsib, ces nej hu nrog xum laus thaum lub qhov tham free xwb tsis poob nyiaj na. Tej zaum nej ib txhia yeej paub hu rau xum lawm tab sis mas ib txhia tsis tau paub. Nej leej twg tsis paub no ces nrog los saib kuv ua los yog kuv qhia nej hu na. Tsis tas li ntawd, nej yuav tsum muab kuv cov lus no share mus kom deb li deb tau na. Mas xum laus thaum lub qhov lawv yuav nrog kuv tham tam sim no kuv tiv tauj na. Vib thi hu rau xum laus thaum lub qhov tsuas yog nej siv lav tsib xwb na. Nej cia ntaus 121 xwb na. 121 xwb na. Xa pais na. Ces nws yuav hais li no. Nej mloog. ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการของลาวโทรคม กด 1 เพื่อเตือนมูลค่าโทร กด 2 เพื่อตรวจสอบมูลค่าโทร กด 3 เพื่อเปลี่ยนภาษา กด 4 เพื่อบริหารกลุ่ม กด 5 เพื่อตรวจสอบโบนัส กด 6 เพื่อโอนมูลค่าโทร กด 7 เพื่อเปลี่ยนรหัสส่วนตัว กด 8 เพื่อแจ้งเบอร์เสีย หรือยกเลิกการแจ้งเสีย กด 9 เพื่อไปสู่รายการอื่น กด 0 เพื่อติดต่อ call center. Tam sim no nej kod 0 na. ສະບາຍດີ ລາວໂທລະຄົມຍິນດີຕ້ອນຮັບ ກະລຸນາເລືອກພາສາ ພາສາລາວ ກະລຸນາກົດ 1 For English, nej nyem lej ib na, nyem lej ib na. ຕ້ອງການຮູ້ໂປຣໂມຊັນ ແລະ ການໃຫ້ບໍລິການ ກົດ 1 ຕິດຕໍ່ພະນັກງານຮັບສາຍ ກົດ 0. Nej rov qab los nyem 0 na. ຕິດຕໍ່ພະນັກງານໂປຣໂມຊັນ Nej kod ib kiag no na. ຕິດຕໍ່ ກະລຸນາລໍຖ້າ ສາຍຂອງທ່ານຈະຖືກຕອບຮັບໃນໄວໆນີ້ ຂໍຂອບໃຈ. Zaum no tiv lawm na. ລາວໂທລະຄົມ ວິຊາໄຊ ສະບາຍດີ. Cau, ສະບາຍດີ. ໂດຍເຈົ້າ. Cau, ຂ້າພະເຈົ້າໂທມາແຕ່ໄຊສົມບູນເນາະ. ແລະເຫດຜົນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຫດຜົນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໂທມານີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ທາງສູນບໍລິການ ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າຢາກຮູ້ກ່ຽວກັບເລື່ອງຂໍ້ຄວາມຂອງສູນລາວໂທລະຄົມໂຕນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນໄດ້ເກີດ ຫຼືວ່າໄດ້ສົ່ງຕໍ່ໆກັນໃນເຟສບຸກນະ. ຂໍ້ຄວາມວ່າຈັ່ງໃດ? ເຈົ້າ ຂໍ້ຄວາມໂຕນີ້ມັນວ່າແນວນີ້ ຈາກສູນລາວໂທລະຄົມນະ ນັບຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ໄປຈົນເຖິງທ້າຍເດືອນສິງຫາປີ 2019 ທາງສູນລາວໂທລະຄົມຈະໃຫ້ດາຕ້າ 1.5 ກິກ ພຽງແຕ່ສົ່ງເບີ ຂໍໂທດເນາະ ສົ່ງຂໍ້ຄວາມໂຕນີ້ ສົ່ງໄປໃຫ້ມັນຮອດ 10 ຄົນໄດ້ບໍ່? ໃຫ້ໄປຮອດ ເຈົ້າ ໃຫ້ໄປຮອດ 50 ຄົນ. ແລ້ວໂຕນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຖາມວ່າ ທາງສູນລາວໂທລະຄົມໄດ້ເຮັດແທ້ບໍ່ໂຕນີ້ນະ? ບໍ່ ໂຕນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນມູນຄວາມຈິງເຈົ້າ. ເຈົ້າ. ມັນເປັນພຽງແຕ່ວ່າກຸ່ມຄົນທີ່ບໍ່ດີນະເຈົ້າ. ເຈົ້າ. ຄົນບໍ່ຫວັງດີ ເພິ່ນເຮັດຂຶ້ນມາເຈົ້າ ໂຕນັ້ນນະ. ເຈົ້າ. ທາງສູນພວກເຮົາບໍ່ມີໂຕນີ້ເຈົ້າ. ເຈົ້າ ໂອເຄເນາະ. เดี๋ยวนี้ขออภัยเนาะ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าอยากถามว่า ถ้าว่าเป็นแนวนี้แล้วทางศูนย์บริการสิว่าแนวใด ให้ผู้ที่กำลังหลง หรือว่ากำลังจะส่งข้อความตัวนี้เพื่อจะฮับเอา 1.5 กิกตัวนี้ ทางศูนย์สิว่าแนวใด ให้พวกที่กำลังเข้าใจผิดนี่นะ ເພາະວ່າໂຕນີ້ທາງສູນພວກເຮົາເພິ່ນກໍມີການແຈ້ງຢູ່ໃນເຟສບຸກແລ້ວໂຕນີ້ເຈົ້າ. ເຈົ້າ. ມີການແຈ້ງການອອກມາແລ້ວກ່ຽວກັບໂຕນີ້. ເຈົ້າ. ເພິ່ນກໍໄດ້ແຈ້ງການອອກມາແລ້ວວ່າ ກ່ຽວກັບບັນຫາໂຕນີ້ເນາະ. ເຈົ້າ. ເພິ່ນແຈ້ງການອອກມາວ່າກຸ່ມຄົນບໍ່ຫວັງດີ ທີ່ວ່າເພິ່ນໂພສລົງໂຕນີ້ຫັ້ນນະ. ເຈົ້າ. ມັນບໍ່ມີມູນຄວາມຈິງໂຕນີ້ເຈົ້າ. ເຈົ້າ. ເພິ່ນກໍໄດ້ແຈ້ງການລົງແລ້ວໂຕນີ້. ໂອ້ ໂອເຄເນາະ ສະແດງວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນເຂົ້າເທື່ອເນາະ. ເຈົ້າ ໂດຍ. ເຈົ້າ ແລ້ວໝາຍຄວາມວ່າຂໍ້ຄວາມຕົວນີ້ເຮົາຈະສົ່ງໄປ 1000 ຄົນ ຫຼືຈັກຄົນ ກໍໝາຍຄວາມວ່າມັນບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ 1.5 ກິກ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ໂດຍ ແມ່ນເຈົ້າ ມັນບໍ່ມີນະເຈົ້າ ໂຕນີ້. ເຈົ້າ. ກ່ຽວກັບບັນຫາ ກ່ຽວກັບໂຕທີ່ອ້າຍເວົ້າມານີ້ເຈົ້າ. ບໍ່ມີມູນຄວາມຈິງເຈົ້າ. ເຈົ້າ ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າຢາກຖາມໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ຽວກັບເລື່ອງຕົວນີ້ວ່າ ຖ້າວ່າທາງສູນລາວໂທລະຄົມເຮົາຈະມີດາຕາຟຣີບໍ່ ອີ່ຫຍັງລະ ທາງສູນຈະແຈ້ງເຂົ້າມາແບບໃດທີ່ມີຄວາມຈິງນີ້ນະ ຫຼືວ່າຈະມີໂປຣໂມຊັນແບບທົ່ວໄປຫັ້ນນະ ມັນຈະແຈ້ງຢູ່ບ່ອນໃດ? ສ່ວນຫຼາຍໂປຣໂມຊັນເພິ່ນກໍແຈ້ງທາງເຟສບຸກ ຫຼືວ່າຈະຕາມອັນໂຄສະນາຢູ່ວິທະຍຸຫັ້ນນະເຈົ້າ. ເຈົ້າ. ໂຕນັ້ນຫັ້ນ ຫຼືວ່າທາງໂທລະພາບບໍ່ໂຕນີ້. ໂອເຄ. ເຈົ້າ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເອົາ ຂອບໃຈຊະນະ. ເຈົ້າ ໂດຍ. ໂອເຄ ເອົາ ຂອບໃຈເດີ. ມີຫຍັງສອບຖາມຂໍ້ມູນເພີ່ມຕື່ມ? ເຈົ້າ ເຈົ້າ ມີພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະ ຂອບໃຈເດີ. ເຈົ້າ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. Tej zaum nej sawv daws kuj hnov yom, lawv yeej hais tias tsis muaj tseeb. Yog ib tug neeg los yog ib hom neeg twg, ib tug neeg twg, nws lam ua xwb, nws lam ua kom nej yuam kev xwb. Los puas yog hais tias kuv ntseeg tau hais tias tus tib neeg ntawd nws qhib nws tus channel los tus channel nyob rau hauv Facebook, ces nws xaab qhov no los kom nej muab xa toj toj mus kom nws tau view los kom nws tau, nim no nws tau nyiaj nyob rau tom nws xooj xwb na, kom nej nkag siab qhov no. Nej txhob yuam kev rau lawv ntxiv lawm. Npa has thib ib li no na. Npa has thib ob tuaj na, lwm tus kuv tsis khe, xyov nej nyiam los tsis nyiam kuv tsis paub. Tab sis kuv tus kheej na, lub sij hawm thaum kuv sau ntawv los yog kuv tseem tab tom online nrog kuv cov phooj ywg los yog kuv cov mej qhab, los yog hais tias kuv tseem tab tom saib nam hauv kuv lub xov tooj na, es tsab khub qhuam no tuaj tib tib, yog tib tsab xwb tab sis mas xam maj tuaj nto phav phav tsab tuaj rau hauv koj lub xov tooj. Muab saib yog tib tsab xwb. Tej tug mas nws tseem xa txog ob zaug peb zaug tuaj rau yus. Qhov no nws tab tom mus luv kuas rau lwm tus xwb, nws tsis muaj qhov mais dab tsi rau nej tag nrho. Xum los thov khom yeej hais tias nej txawm xa mus ntxiv los nej yeej tsis tau nyiaj, peb yeej ceeb tuaj lawm. Lawv twb hais li ntawd nej twb nrog kuv hnov ne puas yog? Mas txij no mus kuv xav tias nej yuav tsum tau yus tej qho zoo li ntawd, tsis cas pes ua lawm, nej txawm ua mus los tsis laib, tsis tau. Nej lub sij hawm uas nej muab coj mus, nej muab tsab khub qhuam no coj mus xa tau 50 leej na, kuv xav tias yuav tsum nto li pas mas li 5 nas this nej thiaj yuav xa dhau na. Npa has thib ib li na. Npa has thib ob tuaj, nyob rau hauv lub Facebook, nws tsis yog tsis muaj lab biaj, nws yeej muaj lab biaj ib yam nkaus li YouTube thiab na, lub Facebook na. Nej yuav xa ib yam dab tsi, yog nej xa tib qho xwb, nej muab xa txog li 50 60 leej, lawv yeej yuav block nej xooj Facebook xub qhaus na, nej yuav xa tsis laib ntawv, nej yuav hu tsis tau. Nyob ntawm lawv block li txhua hnub, li pes tsawg hnub nyob ntawm nej, nyob ntawm lawv block. Thaum zoo li no lawm nej tus Facebook yuav muaj npa has, ces lub sij hawm no nej yuav tiv tauj tsis tau leej twg li ob peb hnub, lawv yeej yuav qhib rau nej tab sis mas nws yuav qha nej. Tej qho zoo li no tsis cas pes nej sawv daws mus ua lawm na. Txawm li cas los cov phooj ywg ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej txhob xav li cas, txhob tu siab rau kuv hais tias ua cas kuv ho hais li ntawd, nej twb xa ntau ntau lawm ua cas kuv ho hais li ntawd. Txawm nej xa mus ntxiv los nej yeej tsis tau 1.5 kis coj los nam xaib na. Yog nej tsis poob nyiaj nej tsis tau ib sim neej. Tsis tas li ntawd tseem mus luv kuas lwm tus lub sij hawm na. Nej xa tsab ntawv no 50 zaus mus rau 50 tus neeg, Tiam sis mas 50 tus neeg ntawd lawv hais tias yog li ntawd ces yuav tsum tau xwb xwb li, lawv nkag siab yuam kev. Lawv tseem rov qab xa ib leeg ib tsab rov qab tuaj rau koj, koj tseem tau txais 50 tsab ntxiv thiab na. Leej twg yog tus tau kom nej hais saib? Tsis muaj ne. Qhov no tsis muaj ne cov phooj ywg, tsis muaj hlo li, tsis muaj npau suav li. Ib yam li xum Laus Thas Lab Khom lawv twb hais ntawd ne, kuv twb tias yog tias nej muaj ne, nej ho yuav ceeb tuaj li cas rau peb paub? Lawv twb tias peb yuav ceeb rau thas lab phaj, peb yuav ceeb rau Facebook kom muaj peb lub logo na, kom muaj peb daim duab logo khoom Laus Thas Lab Khom tiag tiag. Thiab tsis tas li ntawd lawv yog muaj lawv yeej ceeb tuaj rau nej tus npawb uas nej siv ntawm nej lub xov tooj na, tuaj qhuab qhuam rau hauv tias peb yuav muaj li no li no rau nej, nej saib ces nej yuav tau li no li no, lawv ceeb tuaj na. Kom nej nkag siab tias tom Facebook no tus application tawm Facebook no nws muaj nws cob khoom na, nws tsis khwb rau Laus Thas Lab Khom na. Nej yuav nyiam ua ciaj ua tuag tom Facebook los Laus Thas Lab Khom tsis nrog nej paub na, Laus Thas Lab Khom tsis muaj nyiaj rau nej. Es nej txhob xa xa lawm. Cov qhuab qhuam no tuaj txog rau koj lawm ces koj tsum, tuaj txog rau kuv ces kuv tsum, tuaj txog tus tod tus tod tsum ces cov qhuab qhuam no tuag mus. Nej pheej muab xa toj xa toj xa toj mus rau tus tsis paub ces cov qhuab qhuam no ces cia li loj hlob tuaj mus ces cia li raug dag, kuv tsis xav li cas, tsis mob kuv nej xa na. Tab sis mas nws nkim nej lub sij hawm qhov ib li na, qhov thib ob mus lob kuas lwm tus na. Qhov kuv tsis nyiam ces yog lob kuas kuv na, nws zoo ntawd xwb. Mas yog li ntawd ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg. Es yog hais tias nej tau hnov kuv qhov lus no lawm no ces nej pab muab share mus rau tom Facebook, es nej ho muab xa toj, xa toj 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 pais, es kom peb sawv daws hnov, kom peb sawv daws paub. Es tej yam zoo li no peb tsis cas pes ua, peb txawm ua los nkim peb lub sij hawm xwb. Peb txawm tsis ua los peb yeej nyob li ntawd, peb txawm ua los peb yeej tsis tau txais ib cuv tsib kiv ntawd coj los siv na. Mas yog li ntawd ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg, kuv tsuas ntsib nej li no xwb. Yog tias tshuav qhov twg nej tsis nkag siab, nej tsis zoo siab pes tsawg rau kuv qhov clip video no, nej txhob sau ntawv phem, nej txhob hais lus phem. Nej hu ncaj qha tuaj rau kuv tus xov tooj 989350226 kuv nrog nej tham, kom muaj chaw txawb chaw rau, kom sib nkag siab nkaus xwb. Rau qhov tias tsab ntawv no tsis yog peb Hmoob ib tug twg ua, nws yuav tsum yog lwm haiv neeg ua lawm. Tiam sis peb cov Hmoob tsis paub ces peb cov Hmoob pheej muab xa sib tauj sib tauj. Ces qhov no yog qhov uas kuv ntseeg tau tias nkim nej lub sij hawm thiab lob kuas lwm tus lub sij hawm uas tseem tab tom ua hauj lwm. Kuv tus kheej kiag los kuj ib yam nkaus, kuv tsis nyiam ib yam. Ces yam uas ua tsis muaj phum rau yus ces tsis cas pes ua na cov phooj ywg. Ces kuv lo lus kawg kuv thov foom koob hmoov rau nej ib tsoom phooj ywg, tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau li lub siab xav. Cov ua YouTube, cov ua Facebook, thiab ua lag ua luam lwm lwm yam los kom tau raws li lub siab xav, peb sib caum mus kom peb vam meej na. Tsuas foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv lawm yav tom ntej, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, khwv dab tsi kom tau dab tsi xwb. Ces yog li ntawd sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg, sib ntsib dua lwm clip video. Ua tsaug ntau.